me tulime esimese asjana siis? Raamenit sööma. Selle asemel, et hakata kohe sööma Bangkoki tänavatoitu. On meil kõhud nii tühjad ja me pidime ootama mingi tund aega, et saaks minna sööma. Nii ongi. Ja siis me otsustasime raameni kasuks. Magasin Starbucksis veits nagu kodutu. Sest me oleme kodutud hetkel. Kesksele purdele. Ja siis me läheme vaatama edasi. Ma tahtsin tegelikult minna vaatama Kuningapaleed, aga kuna mul on jalas lühterid ja Merkal on õlad paljad ja jalad paljad, siis meid Kuningapaleesse ei lasta sisse. Ja nüüd me pidime oma plaanid ümber muutma. Aga kuna me tuleme nagunii Bangkoki tagasi, sellepärast et meie lend läheb siit tagasi Euroopasse, siis jõuame kõik Bangkoki asjad veel läbi teha. Hakkame sööma, ma ei ole kindel, kelle selgroog, see on, ma arvan, et sea. Ja mis kallatakse chili kastmega toorel tügelis. See on see hästi suur kaus. Ma ei kujuta, et palju seal liha süüa. Aga eks me kohe näeme. Ja siis me võtsime veel kanajalgu ka. Kõik inimesed higistavad ja hästi palju kõrval, nii et ilmselt on... Aga võtta esimene amps ja anna teada, kuidas on. Ka kindaid ei saanud või? Siin tead saab kaasa veel kummikindad, millega süüa. No. On vürtsikas või? Joo. Täitsa väikes kõik söövad nii rahulikud nägudega oma mekinga. Terve kaus on lihtsalt põhimõtteliselt chili ja siis on mingid keedetud selgnotükid seal. No jah, aja pigistada. Palav või? Jaa. Aga maitseb muidu? Jaa, väga hea. Väga mõnus koriandri chilileem. Aga nad seda chilit on ikka räigelt tugevalt. See leem ainuüksi tapab kõik maad. Aga kanajalad kuidas olid? Kanajalad on suhteliselt mõnusad. Hautatud. Nagu keedupäkkised. Need kanajalad. Aga need on täpselt sama chili ja kastmega läbi tehtud. Ja nagu ma näost võin näha, siis see töötab väga hästi.